A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Wal mutakhallisuna 'anir riya'i fi daf'i khawatirir riya'i 'ala arba'i maratiba. Al-ula, ay yaruddahu 'ala syaitan fayakdzibuhu wa la yaqtasiru 'alaihi, bal yastaghilu bi mujadalatihi wa yatilul jidal ma'ahu li zannihi anna dzalika aslamu liqalbihi. Wa huwa 'ala tahqiqi nuqsan, li'annahu istaghala 'an munajatillah wa 'anil khairil ladzi huwa bisadadihi, wa insarafa ila qitali qutta'it tariq, wa ta'rij 'ala qitali qutta'it tariq nuqsanun fi suluk. Dan orang yang menuntut lepas mereka daripada riya, pada menolak segala khatir-khatir riya, itu sabit di ateueh peuet segala martabat. Jadi, ureuëng nyang berusaha untuk peugadôh riya, untuk menghilangkan riya, na peuet boh tingkatan. Yang pertama, bahwa menolak ia akannya riya di ateueh syaitan, maka mendusta ia akannya syaitan, dan tidak menyimpan ia di ateuehnya, di ateuehnya menolak, ateuehnya takzib syaitan, tetapi berbimbang ia dengan mujadalahnya syaitan, dan berpanjang-panjang ia akan berbantah-bantah besertanya syaitan, karena zannya bahwa demikian lebih selamat bagi hatinya. Yang pertama, tingkatan yang pertama, ureuëng usaha peugadôh riya. Pertama, geutulak riya nyan, lheueh nyan geupeusulet syaitan. Teuisah lé syaitan hana patéh. Lheueh hana geupatéh, gadoh geudawa syaitan, bantah-bantah, até meumet-met lawan sabe-sabe riya nyan. Teuisah lawan. Óh lheueh nyan peupanyang-panyang mujadalah ngon syaitan. Ha, karena na sangkaan meunyoe talawan sabe-sabe leubeh seulamat até. Tu tajaga sabe-sabe, talawan jih sabe-sabe nyan leubeh seulamat até daripada riya. Wa huwa 'ala tahqiqi nuqsanun, dan dianya di ateueh tahqiq itu nuksan, kureueng. Meunyoe sibuk mujadalah ngon syaitan, nyan na keukurangan. Lam wéh-wéh sabe tanyoe meunolak, peue sabab? Li'annahu istaghala 'an munajatillah, karena bahwa sungguhnya itu tersibuki ia daripada munajat Allah. Ha, karenanya ipeubimbang tanyoe daripada munajah keu Allah, nyang tujuan inti munajah ngon Allah, tapi hinoe ka taarah lé geutanyoe gadoh talawan-lawan syaitan sabe ngon até geutanyoe. Wa 'anil khairil ladzi huwa bisadadihi, dan daripada kebaikan alladzi, dianya itu dengan berbetulannya kebaikan, dengan berbetulannya jidal. Ha, dan berpaling ia kepada memerangi qata' tariq, wa ta'rid 'ala qitali qata'i tariq, mengarah, meninggikan ia di ateueh berperang qata' tariq, itu nuksan pada suluk. Karena di saat tanyoe laloe talawan-lawan syaitan, ha, wéh-wéh ngon syaitan, talawan syaitan lam até teuh, untuk tajaga bék sampai ipeutimoh riya, nyan geupeugah geutanyoe ka tasibuki diri jiôh dari munajah ngon Allah. Inti dari ibadah geutanyoe munajah ngon Allah. Tetapi karena gadoh laloe até geutanyoe keupada syaitan, tuwoe keu Allah. Gadoh laloe geutanyoe lagée taprang peurampok. Tanyoe jak bak jalan dihalangi lé peurampok, ka kheueh laloe tahadapi peurampok keudroe teuh. Hana trok bak tuju, atau lambat trok bak tujuan. Ha, nyang kureueng. Dan nyan saboh keukurangan dalam mencapai tujuan ibadah. Ats-tsaniyatu, an ya'rifa annal jidal wal qital nuqsanun fis suluk, fayaqtasiru ala takdzibihi wa daf'ahu wa la yastaghilu bi mujadalatihi. Nyang keudua, tingkatan ureuëng nyang keudua dalam geuhadapi ria, bahwa tahu ia bah sungguh beudawa-dawa dan memerangi itu kekurangan di dalam suluk, maka menyimpan ia di atas takzibnya dan mendafa ia akannya syaitan, dan tidak berbimbang ia dengan mujadalahnya. Nyang keudua, teupeue bahwa gadoh wéh-weueh talawan syaitan dan gadoh taprang jih sabe-sabe, nyan keukurangan di dalam suluk. Di dalam geutanyoe meulakukan suluk ibadah, nyan na keukurangan. Maka, ureuëng nyang keudua nyoe, gobnyan lheueh geupeusulet hana geupatéh. Ha, pokok jih hana patéh. Lheueh geutulak jih, dah hana sibok geudawa-dawa jih. Pokok jih koh laju hana patéh lé hana peureumeun. Ha, teusah ya lawan lé, pokok jih hana peureumeun. Hana layani. Nyan nyang keudua. Ats-tsalitsatu, nyang keulhèe, alla yastaghila bitakdzibihi aidan, li'anna dzalika waqfatun wa in qallat. Nyang keulhèe, bahwa tidak berbimbang ia dengan mendustakannya pula, karena bahasa demikian itu berhenti, walaupun sedikit ia. Ha, nyang keulhèe, gobnyan meutakdzib itan. Hana peureumeun ju. Nah, hana peugah kon nyan. Hana ju, pokok jih hana peureumeun. Ya, hana layani bacut pih. Karena takzib nyan mantong layani cit, meuganggu cit. Ha, lagèe ureuëng peugah kon-kon bak geutanyoe, pane nyoe sikon nyan. Nyan mantong meuganggu cit. Kiban cit, tiep peugah kon-kon bak geutanyoe, hana peureumeun ju, hana deungoe ju. Keu ju peulaén keudroe. Ha, hana peugah kon pih. Meuganggu mantong. Ha. Bal yakunu qad qarrara fi aqdi damirihi kirahata riya. Tetapi ada ia, sungguh tetap ia pada akad hatinya akan benci riya. Wa kadzbi syaitan, dan mendustakan syaitan. Fayastamiru ala ma kana alaihi, maka kekal ia di atas barang yang ada ia di atasnya. Mustashiban lil kirahati, lagi yang mengiringi bagi benci, ghaira mustaghilin bitakzibi, dan tiada sibuk ia dengan takzib, wala bil mukhasamah, dan tidak dengan mendawa-dawa. Gobnyan cit ka lheueh keusimpulan ka awai kon kana lam até geuh, bahwa gobnyan benci keu riya. Ha, ka lheueh komitmen laju, ka lheueh sibeulom jih kana komitmen han riya, óh lheueh nyan syaitan nyan hana beutôi, óh lheueh nyan lagèe nyan ju komit sabe-sabe. Adak beutrok ih ka leubeh awai komit, hana peureumeun lé. Nyang namanya riya nyan kon. Ha, nyang ka geucok keusimpulan. Nyang nama jih syaitan nyan cit godaan, hana peureulèe deungoe. Atra nyan komit nyan hana gadôh-gadôh lam até. Watèe trok syaitan, komit atra komit jih mantong hana peureumeun keu jih, hana peungaroh lé ngon jih. Ha, komit peue nyang teungoh peubuet-peubuet ju. Cit ka kon, hana wéh-weueh, nyoe ureuëng wéh-weueh, kadang nyoe hai, layani lé lom, kan? Nyang persis lagèe geutanyoe tahadapi ureuëng kuat meudawa, kuat meupaké, kan? Ka tateupeue cit kon. Pih roh lé tajaweueb lom, roh lé tabeudôh lom, roh lé talawan lom. Padahai bèk peureumeun aju. Cit ka kon tanya, hana peureumeun koh aju. Leubeh hana teusibuki teuh. Bahas-bahas that tasot keunan. Singoh bahas tasot nyan lom. Lé nyang ka lheueh seuleusai. Lé nyang ka bahas lé tasot lé lom. Dan tasot sabe meuulang. Singoh peubarô lé lom. Tasot lé lom. Sehingga lagèe ureuëng wéh-weueh. Ureuëng nyang ka lheueh beuseuleusai. Dudoe wéh-weueh lé lom. Ha, lheueh ka paih teukeubie ka hana leupah lom. Oh, nyoe ka paih. Teusat teuk ka ipeugah nyang hana paih. Oh, ka bah lom nyoe kadang bie hana paih. Hana ék koh. Nyang kheun roh meupeureumeun. Nyoe nyang keulhèe nyoe hana peureumeun. Ka komitmen nyang ka lheueh na bak awai hana geurobah lé, dan hana peureumeun lé. Peue nyang isah lé syaitan, peue nyang igoreh lé syaitan nyang nama jih ria nyang kon. Nyan tingkat nyang keulhèe. Na nyang keupeuet lom. Ar-rabi'atu, ayyakuna qad alima anna syaitan sayahsuduhu inda jiryani asbabir riya. Fayakunu qad azama ala annahu mahma nazagha syaitan zada fi ma huwa fihi minal ikhlas wal istighal billah wa ikhfa'is sadaqah wal ibadah ghaizan lisyaitan. Nyang keupeuet, bahwa ada ia sungguh tahu bahwa sungguh syaitan selagi akan didengki akannya ketika berlaku sebab-sebab ria. Maka adalah sungguh mencita-cita ia di ateueh bahwa sungguhnya seseorang kapan-kapan digoda oleh syaitan melebihi ia pada barang-barang dianya seseorang padanya barang daripada ikhlas, dan berbimbang ia dengan Allah, dan menyembunyi sedekah dan ibadat karena marah bagi syaitan. Wa dzalika huwallazi yaghidhu syaitan. Dan bermula demikian dianya itu allazi yang ipeumarah ia akan syaitan. Wa yaqma'uhu, dan mengalahkan ia akannya syaitan. Wa yujibu ya'sahu, dan ipeuwajéb ia akan putus asanya syaitan. Wa qunutahu, dan putusnya. Ha, putusnya, putus asanya syaitan. Hatta la yarji'a, sehingga tidak kembali ia. Nyoe nyang keupeuet laén lom nyang geubalek. Kon cuma hana geupeureumeun jih. Komitmen nyang keu ikhlas ka komit. Até sah-sah ka memang hana geupeureumeun. Teutapi geutamah gah ilom nyan. Maken igoda lé syaitan, maken geutamah ikhlaih. Maken geupeubuet-buet meutamah gét lom laju. Asai ka igoda, meutamah brat lom gét. Ha, watée igoda gobnyan yub peuleumah seudeukah, teugoda ipeubayang-bayang, ipujoe gob, nyan meutamah laju geupeutamah ikhlaih. Meutamah geusom laju, meutamah gak peubuet lom, geutamah geusom lom. Meuseu teungoh geumeuseudeukah 100 ribée, ngon som-som. Hana ikalon goe isah, nyang ikalon droeneuh deuh ikalon meunoe droe meuseudeukah. Nyang geutamah lom 100 ribée teuk ju. Ka mita bak teumpat teusom lom, asai isah geumeunan, asai ka ibayang keunan geutamah lé lom. Syaitan kok su'um ya deh meunan. Makin brat igoda, makin meutamah gét teuh. Nyan teungoh, lheueh nyan syaitan putôh asa. Hase dah goda meutamah gét, makin datang makin tamah peubuet. Ha. Nyan tingkat nyang paleng jih, ha. Nyang keubah nyang membuat syaitan putus. Asai goda, tamah peugét lom. Asai goda, tamah peugét lom. Nah. Nyan buet lawan-lawan syaitan geulawan. Cara lawan keu gadoh meulawang jih. Geutamah peubuet ata nyang jih hana inginkan. Ha, geutamah geulawan keuinginan jih. Makin brat iyue lé syaitan, igoda lé syaitan, geulawan syaitan nyan. Ha, yurwa anil Fudail bin Ghazwan. Diriwayatkan daripada Fudail bin Ghazwan, annahu qila lahu, bahsungguhnya Fudail dikatakan baginya, "Inna fulanan yazkuruka," bahsungguh si pulan itu menyebut ia akan kamu. Ya, geupeugah geuceurita lé Fudail bin Ghazwan. Trok ureuëng jak peugah bak gobnyan, "Hai, si pulan kheun keudroe." Ipeugah keudroe. Kheun-kheun keudroe yue pat droe. Nyan trok haba bak gobnyan. Peue geujaweueb? Faqal, maka berkata ia Fudail bin Ghazwan, "Demi Allah, sungguh aku marahi akannya. Aku buat marah orang yang memerintah akannya." Ah. Oh, si jih kheun keudroe. Si jih kheun keu lôn, Deumi Allah nyoe, ureuëng nyang peurintah jih tukang kheun-kheun, tukang kheun-kheun keu lôn nyoe kupeutamah beungéh, bubrat beungéh, bubrat teuom ureuëng miyue-yue. Geubalah, geubalah keu ureuëng yue, keu tukang yue kheun-kheun nyan. Nyoe ka kubalah keu ureuëng yue jih, kon keu ureuëng kheun nyan. Geupeusakét até ureuëng yue, yue kheun-kheun. Tanyong lé ureuëng nyan, "Man soe yue? Man amarahu?" Soe yue gobnyan kheun-kheun keudroe? Geujaweueb teuk, "Asy-syaitan, syaitan nyoe." Ya, tukang yue gobnyan meunan akai nyan syaitan, nyoe kulawan syaitan nyan. Kupeuseuuem, beusakét até, beusakét até droe, beusakét até jih. Kon beusakét até ureuëng kheun, ureuëng yue nyang tukang yue-yue kheun nyan. Syaitan. Kiban cara tu, "Allahummaghfir lahu," ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng kheun-kheun keu lôn. Ya. Ya. Neupeuamphon, ya Allah. Kiban makna cara geupeubeungéh syaitan, geupeubeunci syaitan, meutamah seuuem jih. Ai, la ughizannahu, sungguh aku buat marah akannya, bi an ati'ullaha fihi, dengan bahwa aku taat akan Allah padanya. Ha, maken digoda lé syaitan nyan, dipeurintah kheun-kheun nyan, nyan geupeudeuh taat keu Allah. Tujuan syaitan mangat tabalah, mangat tameupaké. Ha, mangat tameuupat nyoe ikheun keudroe. Nyan jih. Nyan taupat ju jih. Ya ka beres, ya, ya kupeureulée keu syaitan, ya kupeureulée berhasil, berhasil. Peue peurintah nyoe upat ureuëng jih. Teuupat peureulée jih, mangat ureuëng jih juga geuupat ureuëng nyoe. Óh lheueh nyan, jeuet tamah paké lom, tamah peurmusoh. Ureuëng nyoe meudosa, ureuëng jih meudosa. Memang nyan buet syaitan. Tanyoe han ék digiring kadang-kadang tanyoe peubuet dosa bak droe teuh, isah bak droe teuh. Isah ureuëng laén. Buet ureuëng laén. Ha beungéh ureuëng laén keu geutanyoe, mangat beungéh geutanyoe. Mangat geutanyoe talakukan sesuatu yang diinginkan lé syaitan. Jadi hana teuingat bahwa nyang igoda lé syaitan ureuëng laén. Sabab nyoe hase itamong langsong, itamong bak giniring, bak ngon teuh. Hai lagée peugah idéh ju. Oi, tanyoe meusti jeuet that ikhlas that lam ibadat, keudroe teuh tafokus lam ibadat. Ipeukacoe giniring. Kamoe paké ureuëng giniring, ka macam ka payah beudôh tanyoe tapeublah ureuëng nyan. Pokok jih nyang geutanyoe beumeungganggu. Nyan tujuan syaitan. Meunyoe trok lagée target jih, berhasil. Tapi ureuëng tingkat keupeuet nyoe keu nyang buet geulawan-lawan syaitan. Nyoe geu-eu baca syaitan. Oh, keunan tujuan kah geubalek geuh. Ha. Tujuan jih nyoe beuteugiring, beulaloe dari munajah, beuteugiring, beutalakukan dosa-dosa teuh. Jadi, cara lawan syaitan, peuleumah lawan heuet jih. Ya, di geutuoh nyang strategi syaitan. Nyoe strategi jih. Oh, meunan cara ka goda lôn. Geumita cara peugagal jih. Ha, watée lagée nyan peue, wa mahma arifa syaitan min abdin hadhil adah, kaffa anhu khifatan min ay yazida fi hasanatihi. Dan kapan-kapan taulah syaitan daripada hamba akan ini kebiasaan, meunegah ia syaitan daripadanya hamba, karena takut daripada bahwa bertambah pada kebaikannya. Ya, syaitan deh, yo hase, yo, yo, yo hase. Nyoe keuh watée tapeubrok nyan meutamah geu. Meutamah geupeubrok ka keuhai, tak goda nyan. Ikubah teuh. Hase nyan. Meutamah geu laju-laju. Ha, jadi tanyoe meunoe lawan tukang peurintah, ta-eu buet-buet ureuëng meusyaitan. Nyang keuh talawan syaitan nyoe mantong. Syaitan talawan. Nyang kah ka teunak lôn pasti syaitan yue, lôn kôm keukah beungéh keu syaitan beungéh. Ya, meuampôn dosa kah, beujroh akai keuh, ilôn hana beungéh keu kah. Nyan pokok jih buet-buet keubaikan tapeubuet ju, tameuseudeukah ju lom keu jih, tapeubuet ju keubaikan keu jih. Yai syaitan, oh, hase nyoe nyan, hase tagoda. Hék that. Makin tagoda, makin tamah gét, makin tatam, makin tamah peubuet. Kan su'um ih. Nyan bèk ka tam-tam nyan, itamah tu. Ah, beuna gitu. Kapu ide ada dai peureumeun lé syaitan dia meunan. Nyoe deungoe tadi nyoe peugah. Tapi jih peugah, ka peugah aju, ka kutu'oh ka hasé. Dan tak kah ya ka kutu'oh ka hasé na cara laén. Ha. Singoh tuwoe keu surah nyan pane na trép tinggai. Tiga nonton bola ka tuwoe ka. Rahsia. Jadi, taiteupeue lé syaitan keubiasaan tanyoe meunan makin tanyoe digiring keupada keuburukan, makin tapeubuet meutamah leubeh baik. Nyan ka keuh hana that pike teuh nyang payah iem droe. Sai. Wah, dak hana neuk peubuet gara-gara tatam, ka jadeh peubuet. Peue hana reuncana neuk peubuet keubaikan. Gara-gara taganggu, ka jak peubuet meutamah baik. Ha, keujeuet peugah meunoe, wa qala Ibrahim At-Taimi. Kheun lé Ibrahim At-Taimi, "Inna syaitan la yad'ul abda ilal babi minal itsmi, fala yuti'hu, wal yuhaddits inda dzalika khairan. Fa idza ra'ahu kadzalika tarakahu." Bahwa sungguh syaitan sungguh menyeru ia akan hamba kepada satu pintu daripada dosa. Maka tidak taat ia hamba akannya syaitan. Dan hendak membisik ia ketika demikian akan kebaikan. Ha. Maka apabila melihat ia syaitan akannya hamba seperti demikian, tarakahu, meninggal ia syaitan akannya hamba. Ha, syaitan watée jijak tanyoe, digiring tanyoe untuk peubuet dosa dan keusalahan, lheueh nyan hana tapatéh jih, lheueh nyan tatamah lakukan keubaikan di saat iyue keupada keujahatan. Watée ibayang keupada keujahatan, peubuet keubaikan. Watée igiring keupada keujahatan, peubuet meutamah keubaikan. Nyan watée lagée nyan itinggai teuh. Hasé. Leubeh gét bék tapeugah-peugah sapeue nyan. Lalo keudroe, tapeulalo, watée bék tayue-yue, tapeulalo-peulalo keudroe bék. Bék that tajak keupada keusalahan. Asai kamoe bayang peubuet keusalahan, peubuet tamah peubuet keubaikan. Ha, watée itam seumayang peureulée geutamah sunat-sunat. Watée itai peugah ka jeuet nyan geutamah lom. Alah, ka jeuet hék that nyoe sibuk tajak keudeh, geutamah ju lé lom. Nyan hai that lé. Ha. Meutamah kacau. Pane na kacau that nyan, jeuet tam-tam sagai. Tamah peubuet. Wa qala aidan. Dan berkata ia, Ibrahim At-Taimi pula, "Idza ra'aka syaitan mutaraddidan tama'a fika." Apabila melihat akan kamu oleh syaitan itu yang ragu-ragu, niscaya tamak ia padamu. Meunyoe ikalon tanyoe ragu-ragu, watée tapeutimbang lé sang nyoe sang kon, ragu-ragu, hana komit, hana komit lawan, hana komit peubuet keubaikan. Untuk peubuet keubaikan antara nyoe-nyoe kon, untuk tinggal keujahatan juga antara nyoe-nyoe, nyoe kon. Nyoe hamba-hamba nyang paleng meunjadi target syaitan. Kok galai, ragu-ragu. Tapi meunyoe nyang komit-komit, nyan nyang hék. Cok kesimpulan, han dan tamah peubuet keubaikan. Nyan putus asa. Hana optimis. Teutapi, meunyoe hamba nyang nyoe-nyoe kon, labil. Sigoe sapeue akai. Nyan nyang gét lé, nyan nyang hana lé gét, nyan nyang ka hana meupuléh, keudeh ka gét lé, ka kon lé lom. Ha, beungoh meunoe seupôt ka meudeh. Pikeran sigoe sapeue. Nyoe hamba-hamba labil nyoe meunjadi target syaitan dan berhasil syaitan. Tapi ureuëng-ureuëng nyang komit nyan sulet. Peue lom nyang geutamah? Ka umiet keubaikan. Watée igiring lé syaitan, geulawan, tamah peubuet keubaikan. Peubeungéh jih. Watée igiring keu ria, tamah ikhlaih. Maken peuikhlaih droe. Maken igiring untuk peutamah peuleumah-peuleumah bak gob, maken jak som. Dan geutamah peubuet ata som nyan. Ha, nyan ya hai. Wa idza ra'aka mudawiman mallaka wa qallaka. Dan apabila melihat ia akan kamu hal keadaan berkekalan, memalaskan ia akan kamu dan membenci ia akan kamu. Jadi bah, watée kalon tanyoe beukeukalan, nyan meutamah gadôh seumangat jih. Bosan jih. Ha, óh lheueh nyan, jimusuhi. Meurihée. Keumudian lagée teuham ubah-ubah, han ragu-ragu, han teugiring. Nyan, i syaitan nyan jrai. Tuuem keu tanyoe. Ha, tapi jipreh. Jipreh di saat tanyoe laloe. Tuuem-tuuem hék that. Meunyoe mudawamah laju-laju sabe-sabe, sehingga seumaken hana ceulah, nyan seumaken tuuem. Maka ipreh keukosongan. Keujeuet syaitan watée tanyoe teungoh istiqamah, teungoh nyan, nyan kadang-kadang teuieu teungoh hasé nyan iem roi lé. Iem roi. Ipreh kosong. Nyang keu watée nyan icok iteumé teuh. Teungoh laloe-laloe teuh. Teungoh taduek-duek, atau teungoh sibuk-sibuk teuh deungon sesuatu nyang hana berkaitan ngon zikir, hana berkaitan deungon Allah Taala, nyang keuh di saat nyan icok itugom ipeuplueng até. Dari saat laloe nyan, tathèe-thèe di saat deungon watée tanyoe teungoh dudoe ka laloe, dari phon istiqamah dudoe siap laloe teuh. Nyang watée nyan dudoe barô tadapati gadôh seumangat sigohlom jih. Kareuna até tanyoe ka iteumé lé syaitan, ka igiring ho laén. Siat jeuet kosong, nyan icok keuseumpatan lé syaitan. Man meunyoe ceupat balek lom, gohlom iteumé, nyan lheueh lom, lheueh keu geutanyoe lom. Tapi nyoe ka iteumé aju-aju, igiring aju seumaken jiôh. Ya, keu peuleueh buet ka lagée jih igiring ju teungoh krueng na, atau teungoh laôt, jiôh ju. Sehingga ék lé woe basot. Pulom ka han deuh darat. Brat jiôh ju aju. Pokok jih peubuet nyang brat-brat bak peurasaan. Nyan mujahadah. Peubuet nyang paleng membosankan nafsu. Manfaat jih paleng ék, nyang paleng brat ék tapeubuet nyang paleng brat bosan, paleng berpengaruh. Seumaken talakukan nyang paleng brat geuhon bak peurasaan, nyan seumaken peungaruh. Meunyoe tapeubuet sesuatu nyang sesuai ngon peurasaan, nyan kadang hana peungaruh, walaupun nyan buet keubaikan. Nyan nyang tapareksa na unsur nafsu. Buet-buet nyang sesuai ngon nafsu, nyan tanda hana gét. Walaupun nyan buet ibadah, buet keubaikan, nyoe tapareksa nyan na keukurangan nan. Memang lagée nyan karakter nafsu tanyoe. Watée tatawar buet nyang paleng gét, nyan nyang paleng bosan. Watée tatawar buet nyang kureueng gét, nyang kureueng bosan. Watée buet nampak jih sagai gét teutapi hana gét, nyan hana bosan. Meunyoe hinan na madah, meunyoe hinan na riasah, meunyoe hinan na keupeuntengan duniawi, nyan pasti akan leubeh phui bak peurasaan nafsu. Keujeuet buet keubaikan di depan ureuëng ramé leubeh phui keutibang buet keubaikan keusendirian hanya ngon Allah. Beda seumangat jih. Pakon? Na meujampu. Jibuet hana soe teupeu, hana soe balah pih, hana soe respon sapeue buet keubaikan tanyoe. Nyang teupeu cok lé Allah. Na seumangat. Nyang keuh buet nyang hana seumangat nyan, ci peubuet. Ikhlas nyoe kareuna Allah. Hana geuteupeue lé ureuëng, ureuëng nyan hana peue-peue. Tanyoe talakukan meuseujih. Tajak u blang hana poi, hana sapeue, ta-eu, ka ruhueng ateueng nyan. Tajak dhoe lillahi ta'ala, hana tapeugah pih bak poi, hana geuteupeue pih lé poi. Tapeubuet keubaikan nyan kareuna Allah. Ci eu kiban peurasaan. Na seumangat? Hana soe teupeu, hana ngon laén pih. Ya. Hana ngon nyang tapeuleumah keubaikan tanyoe, ikalon tanyoe. Hana si. Bainahu bainallah. Ci tes, na saban seumangat deungon na ikalon lé ureuëng laén? Atau na niat untuk tapeuteupeue tanyoe na tapeubuet keubaikan nyan keu ureuëng nyan? Inan taukur droe teuh. Meunyoe ikhlas, hana beda antara di depan ngon di belakang, antara keramaian dan kesunyian. Saban. Seulama mantong na beda, nyan tanda na unsur nafsu. Nyang keuh nyang lawan. Meunyoe tapreh tanyoe taneuk peubuet teuh nyang mangat-mangat, nyan hana, nyan kon mujahadah kheun. Maka meunyoe ureuëng jameun peugah, nyan nyang dasar droe meunyoe seujarah dayah atau kheun zawiyah, nyan beutôi-beutôi leubeh nibak ureuëng lagée seumangat tamong teuntra, ya Allah. Nyang jak phon dayah nyan lé phon, jak bak gurée. Nyan ada nyang peue jak beuet kon. Na keumampuan, keinginan khidmah gurée. Hana peugah mita iéleumé. Ikot khidmah. Artinya, peue nyang peurintah lé gurée, ikuti. Peue nyang peurintah lé gurée, ikuti. Meunyoe nyan tujuan, Adam, baru teurimong. Keu jak peutrok heuet droe. Keu jak protes-protes. Peue nyang peurintah. Sehingga watée latihan phon nyan, sipeubuet brat-brat. Menjadi manusia yang tahan berat. Nyan latihan phon. Sehingga kadang-kadang na ureuëng watée geumujahadah untuk geutheun brat, nyang kadang-kadang geujak ngon tapak soh bak sesuatu nyang meuduro-duro, sehingga sakét geuh. Geubiasakan theun sakét, theun jra. Nyan blah inan phon ilée latihan mujahadah. Tahan berat, tahan berat, hana manja. Hai buet nyang brat kan brat sibak peurasaan. Kan beu-o bak peurasaan. Nyan bubuet. Óh lheueh nyan geukalon ureuëng. Teuh nyang paleng brat beu-o nyang keuh nyang geuyue. Nyan jeuet tukang didik. Cuman droe teuh tamujahadah keu droe teuh. Tapeubuet peue nyang paleng brat, bosan teuh. Tapi bosan nyan bosan peurasaan nafsu. Teuh tateurimong iéleumé gét buet nyan. Beutôi ata nyan. Tapi nafsu tanyoe bosan, hana meunari, hai tem beuseumangat keunan. Nyan bubuet. Tapeubuet nyan ikhlas karena Allah. Nyan peungaroh mujahadah, peungaroh jiwa tanyoe. Baru berbeda, terjadi peningkatan berbeda di saat tapeubuet ata lagée nyan. Makin brat tapeubuet, makin lakukan laju. Beutôi nyang paleng brat bak geutanyoe seumbahyang. Nyang keuh nyan nyang takarat. Meutamah brat, meutamah karat ju lom. Ha, nyan meurah. Nyan nafsu nyan peureuseh lagée keunong peue kheun. Hok. Ha, inoe bak éo keunong. Ha, rubah. Hoyong. Karena tabrat that. Jadi nyoe ureuëng meunoe, beu-o nyoe beu-o. Hana seumangat kali nyoe. Hai bubuet. Payah bubuet watée seumangat. Preh-preh seumangat. Nyan hana peungaroh mujahadah. Qalilul jadwa apa? Sedikit manfaat jih sedikit. Ketimbang hana na manfaat. Tapi dalam proses memperbaiki tanyoe mujahadah untuk akhlak dan hati, ya, nah. Buet nyang paleng brat nyan keuh nyan. Buet nyang paleng brat nyang geupeubuet tabeu-o teuh. Hana leubeh brat mak nyan. Kan? Meunyoe ata nyang seumangat, nyang gunong pakat teungoh seumangat that, sesuai ngon nafsu, pakat cungke gunong ngon dem cit. Seumangat. Wah, itimoh beu-o. trok jeunuh. Saát nyan, éh na ék talawan tabeurtahan. Lupa, weueh. Fungsikan akal, hana ikuti perasaan. Ikuti pertimbangan akal. Nyang kiban? Ék. Meunyoe han ék. Hana. Maka meunyoe geutanyoe mantong leumoh mujahadah, peugah beuna mursyid. Nyang keuh ureuëng nyang ureuëng sinut-sinut teuh. Untuk tukang bantu dari luwa. Tukang bi seumangat, tukang peuyeuhe, tukang teukan. Nyang keuh peureulée, nyoe tugaih mursyid. Mursyid nyang paleng hayeue lam donya, lam alam nyoe keu Rasulullah. Tuoh that ureuëng. Tuoh teupat watée neuterapi lé Rasulullah. Dan tu jameun nyoe nyan ureuëng dudoe tingkat-tingkat masa sahabat, tingkat-tingkat mursyid, generasi-generasi awal, nyan geupeugah ka makhluk langka. Ayah ureuëng seumeubeuet ya le, peucah keudai, teuboh nyam teukapeue dum. Tapi nyang mursyid, nyang beutôi-beutôi membentuk kepribadian. Lagée nyang neubentuk lé Rasulullah. Nyoe peugah lé kibritul ahmar. Ha. Lagée batu bara merah. Meunyoe meurumpok rhot, tanyoe meurumpok ngon ureuëng nyan, nyan beuruntung. Mai tanyoe nyoe keuh. Ha, deungon beureukat doa Al-Ghazali, tabeuet iéleumé gobnyan, beureukat doa gobnyan keu ureuëng nyang beuet nyan, beuneubimbéng tanyoe lé Allah. Nah, nyan tanyoe tabeuet kitab Ihya nyoe, kon seukeudar hai keu iéleumé tulisan nyan, tapi teumasok juga nyang peunteng supaya beureukat doa Al-Ghazali nyan beuna keu tanyoe. Ha, tabeuet. Setiap tanyoe tabeuet, ha, beurôh lam doa, ha, musannif yaitu Al-Ghazali. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.